Minister, por ultimo, con a para cu e 5%, nos a comprende for di fuentenan cu ainda na Directie Financiën esaki no a wordo kisas calcula pa e siguiente uitdraai di locual ta e payslip nan. Con ta bayendo cu esaki? Laga mi trece dilanti. Directie Financiën no ta calcula e 5%. Den presupuesto di Pais Aruba tin fondonan poni pa locual cu ta e pagamento bek, dus di e recorte di 5%. Ora di traha payroll, ta Departamento di Recurso Humano ta traha riba e payroll, dus nan ta pone ora e nan ken tin cu gana kico y ban bisa den e caso di 5% aki nan pa pone esaki ora nan den e salario y Departamento di Finansa ta payout, e ta run e locual cu ta bira e ora nan e payroll cu ta wordo traha pa Departamento di Recurso Humano. Pa locual cu ta trata e, manera ta bisa, e discusion of ya, ban pone esaki nan e requisitonan, Aruba a cumpli cu nan, dus a pasa e ley di LNT, gobernador a firma, mi kier ta siman pasa, esey a bay, pues e ley ora nan ta drenta na vigor, pues esey ta un di e puntonan. E otro punto ta cu e politiconan, den caso ministernan y parlamentarionan, mester keda corta na 25%, dus e ora nan diz pa duna un cobo ta wa tur minister entrega cu men no por bisa ora nan cu sigur e politico manera ta bisa so tin hopi discusion ta tuma lugar y hopi hende ta lubida cu e ministernan tambe ta corta 25% y ta un condicion cu Hulanda ta pone ora nan pa por paga e 5%, pues esey tambe ta. Y e di tres punto ta ta cu e 5% aki gobierno mester por paga. Manera m'a indica, ta den presupuesto di Pais Aruba caba y awor aki nan, dus mester por aloca e fondonan, nos a indica caba unda nos tin e fondonan aki aloca. CFT a tuma su, duna su opinion tambe ariba esey y nos tambe a duna nos opinion back, pues awor aki nan e ta den man di locual BZK pa asina ora e na esey por bay tambe pa so, staatssecretaris ta esun cu a wordo mandata pa por tuma ora nan e decision necesario pa esaki wordo paga. Instruccion di minister no ta duna ainda pa ehecuta e pago aki na fin di luna aki. Dus zodanig ainda no. Si, e instruccion ta duna. Ta cla. Kico mas bo scucha riba cos nan? Mas mas explica bo full proceso, by the way. Con e ta hinca. Exactamente. P'esey mi ta aki nan para, p'esey tambe mi ta tuma tempo pa mi explica e proceso, pa e ora e nanan e con nan bay bom. So, ba cuminsa na puntra mi caba si ta Directie Financiën, ma bisa bo e nan caba cu esey no ta proceso corecto.